Oke cuy, jadi seperti biasa, jadi di video kali ini gua bakalan mengupload salah satu livery requestan dari kalian semua. Jadi livery ini adalah livery S14 Zenki. Zenki kalau nggak salah. Oke, jadi di sini gua buat dengan varian detail atau versi detail bagian body ataupun headlamp ataupun taglamp itu pure buatan gua semua, oke? Sombong amat. Jadi kita langsung saja ke livery-nya. Jadi sebelum itu jangan lupa like, comment, dan subscribe dan share teman-teman kalian. Oke, kita langsung saja ke livery-nya. Nah, jadi di sini kalian sudah bisa melihat tampang livery-nya. Untuk bagian lampu dan bagian body kit, di sini untuk body kit ini logo memang customan gua sendiri, yaitu ZX. Ini pure buatan gua sendiri. Untuk logonya gua nggak ada ngambil dari Google ataupun manapun, jadi hak cipta gua, anjing hak cipta. Oke, jadi di sini untuk body kitnya, body kit Vertex, di sini gua buat dengan varian detailnya. Oke, kita langsung saja untuk pilihan body kit yang recommended di video kali ini. Seperti biasa yang gua bilang, ini adalah body kit Vertex, jadi kalian bisa pilih body kit Vertex yang mana saja, antara yang ini ataupun yang ini. Jadi gua pasang yang ini saja. Untuk front face gua kosongkan. Untuk hood kalian bisa pilih yang ini, tapi bebas sih, terserah kalian, karena gua maunya polosan saja. Untuk fender di sini gua gunakan Vertex. Untuk sash kit juga Vertex, karena ini full body kit Vertex. Untuk fender juga seperti gua bilang Vertex. Mohon maaf kalau ada suara bising-bising apa gitu, kayak suara traktor ataupun apa, karena ada orang membajak sawah, anjir. Ini gua terpaksa record biar nggak telat, maksudnya biar nggak telat sampai sore gitu gua uploadnya. Jadi gua record sekarang aja, mohon maaf kalau ada suara-suara yang mengganggu ataupun burung gua yang ribut di luar, mohon maaf ya. Oke, lanjut lagi. Di sini untuk bumper belakang gua gunakan Vertex juga. Untuk spoiler di sini gua nggak bakalan menggunakan spoiler. Gua main polosan saja. Untuk exhaust di sini gua bakalan gunakan yang paling terakhir. Nah, mungkin gua gunakan ini saja. Di sini untuk body kit yang recommended mungkin itu saja. Di sini untuk kaki-kaki, beralih ke kaki-kaki, di sini untuk rim atau pelek gua bakal gunakan yang ini. Nah, jadi kalian bisa lihat ini bebas sesuka hati kalian, kalian mau gunakan yang mana bebas. Jadi gua pilih untuk gunakan yang ini. Untuk damper gua gunakan andalan gua, yaitu BC Racing custom coilover. Nah, jadi seperti itu. Jadi livery atau mobil ala-ala anak stand. Untuk brake gua gunakan yang merah biar ala-ala Brembo gitu. Anjir, gak pake jual, buset. Nah, ulang beli lagi. Oke. Nah, mungkin itu saja sih untuk kaki-kaki ataupun apa namanya, untuk dampernya.
untuk fitmentnya, jadi kalian bisa lihat di sini gua agak chamberin ban depannya dikit dan untuk ban belakangnya masih standaran, jadi seperti itu. Gak tau kenapa gua suka aja liatnya, jadi gua atur fitmentnya seperti itu. Untuk fitment bebas, terserah kalian mau seperti gimana. Kita balik lagi ke livery-nya. Di sini untuk livery, nah di sini livery-nya gua menghabiskan 249 layer untuk body dan 113 layer untuk window. Oke, jadi kita balik lagi ke interior. Interior di sini gua bakalan ganti steering-nya menggunakan steering Japan. Untuk handbrake, males, mungkin gua biarkan saja. Untuk roll check gua pasang saja, tapi untuk roll checknya gua gunakan warna gelap. Itu harness sudah gua pasang dan seat juga udah gua ganti. Nah itu saja untuk pilihan-pilihan yang recommended untuk livery kali ini. Dan mungkin livery ini juga bisa kalian pasang di koki. Bentar, gua coba buat pasang di koki bisa atau enggak. Tapi untuk headlampnya atau lampunya mesti gua buat lagi sih. Kalau kalian mau bisa komen di bawah, lanjut ke koki. Kayaknya bisa sih, soalnya ini masih satu produk, cuma beda di lampu saja, beda di headlamp sama taglamp. Mungkin kalau kalian mau gua bakal buatin lampunya, tapi untuk body kitnya masih gua gunakan body kit yang ini. Oke, kita coba saja terlebih dahulu. Nah, kalian bisa lihat, jadi di sini masih sama aja dengan livery sebelumnya, cuma untuk body kitnya, untuk bumper depan tetap gua gunakan yang Vertec, cuma di sini Vertecnya rada beda dengan yang Koki, yang Zenki ya. Gua bingung nyir yang mana Zenki yang mana Koki. Mungkin gua rubah dikit-dikit saja. Kalau kalian mau bisa komen di bawah, oke? Nah, jadi balik lagi ke livery S, namanya S14 Zenki. Anjir, bingung gua. Zenki apa Koki? Di sini untuk ini. Nah, di sini gua menambahkan seperti plat nomor gitu, tempat buat naruh plat nomornya. Nanti kalian bisa pasang plat nomor sesuka kalian. Dan kebetulan gua juga belum sempat buatin plat nomornya, jadi harap maklum. Nah, oke cuy, mohon maaf tuh burung gua ribut bersumpah pagi-pagi. Ya mungkin segitu saja untuk livery kali ini. Jadi buat kalian mau request livery atau yang udah request belum sempat gua kerjain, mohon maaf karena gua buat livery juga pakai mood, tergantung mood gua pengen buat livery yang seperti apa atau gimana, mohon maaf. Tapi kalau gua ada mood buat livery tersebut pasti gua buat, oke? Jadi seperti biasa passwordnya ada di tengah-tengah video, untuk link livery-nya ada di deskripsi. Jadi see you next time to the next video and enjoy to the video.